Je suis carcajou de peau, d'os, de souffle. J'ai du gibier dans la tête, des dieux mêlés entrailles, du vent au cœur. Les bois me tournent autour, leurs étoiles mortes pendues au cou. Je me guide sur la voie lactée que laisse dans sa marche le cerf qui tire mes rêves du grand sommeil où la terre est tombée. Depuis des lunes, pêle-mêle, dans l'éboulement premier, dans l'inverse roséale l'envers, dans laquelle baigne l'orée. Entre tes lèvres, des mots, vision, petite éclaircie dans l'interstice entre le ciel et nous, dans l'édifice de l'être et son contraire. Tu prends mon souffle entre tes paumes et frottes des étincelles de son grésil, le poudet forêt, le grand tambour de l'air, le gang du vivant. Treillis, brûlis, graisseux, au bois rompu, sec, par l'ongle obscurci des bassifères. Ce que tu recueilles sur la plante des paumes, affinée, petite, beauté d'os, bleu découpe, lèvres, clochette sur étrange totem, dans les bois saules, à l'arrache-cœur, septifrage. Fragile entre les herbes rouges, le sang augmente la sève, incendié, les érables franches, rétif à céder le moindre pas, devant les mains pâles, les yeux usés des grands singes hurleurs. Des mains ouvertes, face contre ciel, la carapace décapsulée dans les grandes tortues du cœur, en quoi bat ta vie comme le cours des heures, l'asthme des nuits, le chant des perdus. Brûlons-nous d'un même regard, à la renverse des flammes, des fonds d'orme, à troncs cannelés, tordus, par les rivières rugueuses, fidèles l'une des sucres, au ventre, adouci, un rien, de froid brûlant, entre les peaux, flamèche décroche une silhouette que les ombres écorcent. Les gestes fusent de bras en feu, leur radicelle autant de veines taillées au couteau des flammes à serrer. Leur ramide épanage de fumée blanche qui s'élève jusqu'ici, aux anges de l'Etza Vekel, comète aux mille queues. Nous sommes une poignée de corbeaux sur la tête, les arbres à la naissance des mousses. Nous chargeons depuis les cimes corolles boréales, par la montée des sangs et la battue des langues. Les ailes repliées comme les doigts sur ses paumes, un fœtus d'homme enroulé sur son âme. Tu prends mon poing dans ton poing et serres. Il en sort un peu d'air, de la poussière d'être, le sérum des forêts, le placenta du grand esprit, le lait dont aucun sein ne se tarira tant que la source ne sera pas sevrée. Au hasard, des éraflures légères, ma sœur, la plus jeune, dévore ses toiles recyclées en semailles de prose. On dirait une vieille rengaine dérobée aux lisières d'arbres noirs, aux lisières de huit arbres noirs. Elle raffole de la cruauté florissante du vide bourgeonnant. Des ramures grattent le ciel, le couchant est créé. Pleurant au sang chaque jour que tout tarde fait, l'aile balaie, l'air monte en neige, le nuage fond sur moi. Sur moi, comme les déesses laurentiennes, louves d'Acadie, Diana vengeresse, les crocs de chevreuil et les oies farouches qui lui forment cortège et carnage des baleiniers sous la natte de ses cheveux corsés. Il pousse dans mes pensées. Les terrasses sarclées, bêchées, retournent naissance déçue des sous jusqu'au magma, au nord magnétique, où les boussoles folles virevoltent en une folle étoile dans les perdus. Ventrée.
Mes mots sels de vin pour emporter l'écho jusqu'ici. Fruits, fouillis argileux, les lèvres offertes aux brûleurs de mai, par petites bouchées carbonisées, bois de rosier crypté. Bruche indécente, je dis, Seigneur abruti, allume tes feux à rebours. Ma tête bivouac parmi les restes que la ruspissa laissait. La cendre brûle en moi plus fort que les brasiers. Luciole des liens au ciel rupestre, en tailleur lotus, nous partageons ainsi racines et fleurs. Mon pas pense la piste que ma vue ouvre dans le bosquet du monde. Une plaie dans la paume d'un dieu cerf, ses bois déployés, 10 doigts d'or que l'aurore ensanglante. C'est ma tête que j'y tremble, je me baptise nu dans l'air qu'il remue. Qu'il déroute avec tous ses pieds, ses biches, boussoles, nantes, la route se terminera en désordre. De beaux parcelles magnétiques, tranches alignées les corps, le devenir des pendus aux arbres. Comme une fraîcheur de broussailles, d'humeur terreuse, tu détournes les eaux de pluie pour que la nuque nervée des cils se détache tout près de l'aube. De la grande bractée foliacée, ouverte, éparpillée, reste, je t'en prie, repose tes doigts labours dans les fissures fertiles de mon crâne. Des baleines blanches courent dans mes veines à la recherche de la bouche d'ombre qui pourra les recracher. La forêt infinie est fécondée, feu follet de nuit en nuit affolé telle la falaise dans la flamme de ses ailes. La langue ignifiée de la luciole en plein vol, le fétu de paille que la foudre incendie. De vastes lits de copeaux embrassent les forêts combles, les plus belles rocailles nouées, renouées au corsage des pruches. Alors qu'au fil du plomb, tu détournes le cours des astres de l'Atlantique Nord, sœur de chaque jour, et là-bas 42 saccages des nappes magmatiques. Comment dire, son corsage phréatique coule enflambé sur la neige du soir, à découdre un brin, deux brins de griffes sur les joues roses des semeuses d'or pâle, ruche ligneuse, où elle brûle toujours, nerveux entre les rigoles de paille, écorchée derrière les peaux nues et rudes, ce qu'elle frôle, les peaux pelages et les fées apaches à ravir. Caresse, langue épineuse, qu'une mèche profile entre les pas de fougères rapace, aux poignets fins, roucoule plutôt dans la nuit, comme elle verse une mangue, hulotte sanglier, voltige à col vert. Je suis vol voraine de la tête aux pieds, goulot, goulot, corps et âme, qui quachou dans la langue micmac, l'esprit maléfique dans le sang des carnassiers. Je belote, béquette, cacabre, selon que je m'incarne dans telle ou telle bête, en vous et moi, en Dieu sait quoi. Je m'assois sur mon âme, la laisse me porter. Je vole, rentre, nage, grimpe de même élan, emprunté au poème, ses nageoires d'air, ses ailes de feu, ses pattes d'eau vive dans le sable enneigé, le sol enfiévré. La marche est longue depuis les hauts plateaux, je suis né jusqu'aux grandes vallées, je mourrai parmi les biens, sans sépulture, plus nue que la terre y venue. Je mange les âmes pour survivre à ma vie. Je suis le charognard des esprits animaux, que le capteur de rêves piège dans vos têtes. Thank you.